Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl AB World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. My lovely country people. Na two video na I get for here. One na about this old woman from Urhonigbe, Edo State. So, and the other video wey still dey about Destiny Etiko and Northstarese. So now I'm going to be talking about these two people today. So this old woman wey una dey see so, her children na im abandon am. So dem come talk say she be Queen Hands. Everybody know wetin be Queen Hands, WW senior mummies of the night. Okay, na im she be. So her children now abandon am for Benin. So as the woman see say the stress and the torture too much, na she kukuma just relocate go Urhonigbe. So I go release the video for una for the end, make una listen to this Edede side of the story, whether she be Queen Hands or not. Why many people dey always dey believe say person wey don old, na im be WW, you understand? Na that one me I no know for inside. I know say some of these churches wey just new come outside so, especially all these pastors wey dey hungry, the way dem come take carry this matter put for head nowadays, dem wan scatter family. You understand? Once dem don dey see the vision wey dem go collect for bury ground for you, the next thing dem come dey tell you different different type of vision wey dem no go fit solve. So my people, I go leave the chat room open for everybody to take judge this case. Okay, so today na the second video wey we get for today be this one. Na about Destiny Etiko and Northstarese, the comedian. So we dey hear am for rumor say Nosa don leave im wife, engage Destiny Etiko, the Nollywood dolly. We no know how true be that, but the rumor just dey circulate, dey go, and we come still see where Nosa for engage her. Na that one, a lot of people come still believe say, ah, this thing no be rumor, say na true true talk na be this. So my people, so my people, I first talk am say I go leave the room, the chat room open for everybody to still contribute whether wetin Destiny dey do, whether e good, because I go talk tell una a lot how Destiny take drive Northstarese wife comot, come inherit her husband korokoro. So my people, before we enter the matter of today, make I just hail una first. My new subscriber, you all are welcome. To my returning subscriber, may God Almighty bless you all for me. Thank you for always coming back to come and watch all my videos. God bless you all in Jesus' name. So the matter wey stand before us today na about this old Ije wey e come all the way from Edo State, and the village wey e for come na Urhonigbe. So she dey send message to all the Urhonigbes in the house, dey beg people say wetin her own pikin do am, say e no dey happy. So make people help am beg am, say im dey feel hungry, say hunger dey kpai am, na im make am e come comot for Benin, as I earlier talk, come go village. E say the name of her pikin na, one na dem dey call am the boy, while the other one na Blessing. So now na Blessing no born. Blessing come say na im mama na im cause am, say na im hold where dem for take dey born. So na im mama hold am, you understand? So e carry am go coven place. So the boy wey dey inside, na im mama come still talk say, the Blessing come still talk say make this person no help am again. Wetin dem dey call am? Make the boy no help im mama again. Say na im mama na im dey disturb dem. So as I dey talk to una so now, this woman, she dey homeless, hungry wan kpai am. So she dey, like, she dey sick very very well. So she no fit dey stand, nobody fit dey assist am again. So now she come cry come outside say abeg, say she need help, say make people come assist her. You understand? So na wetin Ije come talk be this one. Say abeg, make people come to her rescue. You understand, my people? So na wetin dey on board. Na I say make I just quickly let una know, because me, I first talk am for the intro say all this new new generational pastor, all this unbelievable pastor wey e your new show so. So the way dem take dey do na to just use vision take scatter house. Imagine person carry cane go church, at the end pastor tell dem say make dem beat winch comot for their anybody wey e near them, any old person. So that one just carry cane begin dey knack e mother-in-law. While the other video wey I first do, that one use cutlass take delete e own mama for farm because of say pastor tell am say e mama na winch. You understand? So the kind revelation wey people come dey give people nowadays, I no know. Good pastor no go tell you exactly where your problem dey come. They go talk in parable. You understand? Because they no know how you take strong reach for mind, make they no go scatter your family house. But all those hungry indomie pastor, they go just tell you say, see, see, see wetin dey happen. You understand? So na wetin dey happen be that, my people. So you understand? So now they don use me, wetin I believe, I believe say na pastor na he cause am, because him mama say he no be winch. If to say he na winch, he for don delete him children when he dey small. You understand? How come when he come take grow now, he come take old, na him all this thing come take dey happen to am? You understand? So he say he no know anything about those talk wey dem dey talk about her. So you understand, my people? So now I say, okay, no problem, make I just still bring the video come outside. So for the comment section, people come dey ask say, abeg, whether they fit donate money give this Iye, say she don old, you understand? Because a lot of people believe say anybody wey don old, na him be WW, you understand? Na wetin Nigerians believe. No be say na wetin dem believe o, na because of wetin dey happen for society, you understand? So I no know the case of this Iye. I no dey the meeting of that WW. I no know wetin dem dey do for there. They say meeting wey you no dey, you no dey know wetin dem dey do for there. So nobody know whether the Iye true true na winch, because nobody come outside say they come count am say na winch or not, you understand? So na so the matter take happen, my people. So people now come dey shout now say make dem donate for am, make dem assist am. Say who fit get Iye number, make e release the number for people, make people for take assist Iye, you understand? So they no, like, they no fit just dey look the woman, make she just dey suffer, because she need medical care and assistance, you understand? So to buy food and all those things, to look for good house and medical attention, that is to carry am go hospital, because she no fit dey stand, you understand? So while other commenters come still talk say, ah, who get mama no know wetin God do for am. While another one come talk say, ah, you never can tell, e get wetin dey inside this matter. For person to run leave e own mama, e mean say the woman true true na WW. Na only God know, because as dem dey talk am for Benin say, Osanobua kpai no ya konga mi go. Na only God know who use teeth take separate meat. Whether na the one wey dey inside im mouth na im big pass o, na the one wey dey outside o. Na only God come know that one. Nobody dey there. You understand, my people? So a lot of commenters just full house. A lot of people come dey talk say, ah, make Blessing abeg, make e temper justice with mercy, make e forgive im mama. Say no, im mama no fit be the problem of her. You understand? Just that the way some all these hungry Indomie pastors, I earlier dey call them, dey do. You understand? So na im make people, some people dey catch their own mama winch, say their mama na WW, na them, na their mama, na im mama na im dey hold their destiny. You understand? So na wetin happen for here, my people. Now say, okay, make I quickly just bring the video come give una. So abeg, my people who ready to assist, just share this video so that a lot of people will fit contact this Iye and still help her. So now I say make I let una know for this video for here. So, and who know the pikin wey dem dey call Blessing, abeg, make dem still talk to am, make she please temper justice with mercy, because na wetin some prayers wey people even dey do for there, say make God touch the heart of this Blessing, not only Blessing, and the one wey dem dey call the boy as well, so that make dem for fit assist their own mother. So I pray that the good Lord will make a way that seems to be no way for this Iye, in the mighty name of Jesus. Amen. So my people, now this one be the first video wey I do. Make I go straight to about the Destiny, the husband snatcher. and Nosa wey drive him wife matter. Ọghẹmẹ vwiẹ vwo vwiẹ agbọn, ọghẹmẹ. Abeg condition je na. Emai boy no ẹvẹjọ mẹ e. Ya ghwu ya fe, ọwe dia ghwu ni ghwu. Ẹvẹjọ mẹ e. Mu mẹ a rie, ni a rie check up. Ovbi iye ghe Blessing, ọwe nẹghẹ mu mẹ jo, vwọ kpẹ nọ ke zigho lele mẹ. I ke rhe nọ na, i ghi rhe do, i ghi a i ghwu. I ghi na zozo a di Ronigbe, Ronigbe ghi je na nian, i mudia, owẹ gun mwẹ a mu khian, obọ gun mwẹ a khian, i miẹn ọmọ nọ kọli mwẹ, iran kọli mwẹ, iran vbe nọ wẹ, vbọ i khia mwẹ hẹ, i ma miẹn nọ gba oghe mwẹ, dia ghwu ni ghwu, i ya di Ronigbe ni do ghwu ye owa, ivbi agbọn wa danmwehọ. Ọ te biẹ ọmọ na rrie nọ rre gbe ọmọ, i ghi biẹ nian. Blessing, ọ wẹ iran ghi mu ovbi iye iran rrie ẹvbo ebo, ọ wẹ nẹghẹ gba oghe mwẹ ghe Blessing nọ rrọọ. Sotẹ ọ wẹ imọ ghi a zẹn ghe Blessing nọ rrọọ, mọ di ẹmwẹ ọmọ yi ghe Blessing nọ rrọọ, ọ wẹ imọ ghi di ẹmwẹ ọmọ yi. Ọmọ na rhie gun mwẹ, nọ ma ni nọ gun mwẹ aro eni, Blessing na mu mwẹ miẹn mwẹ re, ovbi eni mẹ sinmwi, na rhie mẹ. Wala o, kene fine boy, my boy, ya je, me I come, I no go help you. Wala o, wala wo wo kene my boy riri a je, wa gun mwẹ tama rẹn, wẹ do gba oghe mwẹ, wẹ ti khian ghi wu. Kene my boy riri a je, my boy ugbo, ugbo my boy, kene ọ riri a je, wa gun mwẹ rinmwian, wẹ nọ do gba oghe mwẹ, wẹ ti khian wu. Hello, my good people. Another one don shele. Report don reach our table say Destiny Etiko, the Nollywood darling, the reigning baby darling that is on Nollywood movie, say e don snatch Nosa Rex, the Nollywood actor that hail all the way from Edo State. Say they don, that is, Destiny Etiko don snatch am comot for his husband, his wife hand. So as I dey tell una now, say the man, Nosa don already propose to Destiny Etiko. So the matter just dey trend for social media. Now I say, ah, I still need to still come do video about the rumor wey just dey waka for social media. You understand? Because I no know how true it is, but the way people take carry am and the picture, e show evidence say these two people are into something serious. You understand? Destiny na Nollywood actress wey don start to dey act from when she dey very, very tender age. You understand? So she don feature for a lot of movie, and she don still get many awards. And na she buy one motor wey e worth about 85 M, wey inside 2 months ago when the news come dey trend for social media say na her sugar daddy na him buy am for am. So Destiny come come outside, come dey swear, come dey use all him life swear say she work for the money, say na she dey inside her mama belle when she start to dey act movie. You understand? Because no be the age wey she take start na him she take count, gather all those money. Say she dey inside her mama belle when she start to dey act movie. So na him make am say she fit gather that kind money take do buy the motor wey she dey buy. Say so she no dey, she no be, wetin dem dey call am o? She no be person wey dey depend on man. No be say she no get boyfriend, but say sugar daddy, say she dey forbid am, say she no get anything wey she dey do with sugar daddy. You understand? So wetin come happen na people come dey carry the rumor till when she come swear. A lot of people come dey tell am say, "Destiny, forget story, no swear, that one don do." Even the wife of the man come still come outside. So just yesterday na the news don circulate for social media say, see wetin Destiny and Nosa Rex do. Say Nosa wey just newly buy motor for him wife inside last week wey e finish, say another one don dey happen again. Say Nosa don go engage him colleague for office wey dem dey call actress Destiny Etiko. So now na people come say, ah, why Destiny go do that kind thing? You know say this guy get serious wife and a blessed marriage. You understand? So you no suppose to do am. While some say maybe na just rumor, because some say na just a movie they take am do, say they no sure say na the something na real. Una know say this Nollywood star, like, wetin one of my padi padi person tell me, he say this Nollywood people, if they look say their video no dey trend for social media for a long time, or their name no dey reign, because na wetin as they dey mention their name, they use dem do video, na so they dey popular. You understand? So who no fit know them go come know them, so they come feel popular like that. And una know say, nice, in the sense say they go come popular, and if they see say they no dey into any, nice, they no dey popular like that, wetin dem dey do, they go come, like, they go just make one headline for people to just take know say, ah, something dey happen to them. You understand? So that for people to know that say they still dey here, oh. So all this gossip of a thing, e no concern most of them. You understand? You fit gossip them from nothing. Like kingdom, e no concern them. You understand? Just like all these Nigerian politicians, the more you dey accuse them, the more you dey curse them, the more they dey progress. No one don delete ever. That's from these politicians, you understand? So all these celebrities still be. So, but for me, I don't know whether the marriage na true, the proposal na true. I know say Destiny sabi play well well. So that small pikin something still dey in her. She feel dey, that she feel say maybe na she dey, she still be tata. You understand? So na wetin dey sup, na be this one, my people. So now I say, okay, no problem. Make I just quick let una know wetin dey sup, oh. You understand? Because Destiny now, since 2 months ago when they take hear about the fake sugar daddy wey buy am car, since then no dey trend for, whether na trade abi na trend for social media. You understand? Like this Regina Daniel, that one na every time. Which day she still come out for here when people come still dey talk about her, say, see wetin happen to her, say she wan do operate. So she come still call on people, say, "Abeg, pray for me," you understand? So we no know the type of person. Say na she go lift her breast, some say she go lift her nyash, you understand? So na only God know the one wey she go do for inside. So once they hear say they no dey, their this thing, their moving career be, that is their life, then you know the social media, they will just still do one or two things for people to just know say, ah, these people still dey exist o, so they dey here, they dey there, you understand? So na so e dey be, my people. So now I come say, okay, no problem, make I just use this opportunity to let una know wetin dey sup. Say Nosa and Destiny was caught in the act, in the sense say they see two of them when two of them go do, when they engage. But my people, I no know whether na real or na fake. Na that one I no just know. Una understand, my gorgeous people. Now I say, okay, no problem. Make I just bring the whole matter come outside, my country people. So I beg make una dey pray for Nosa family, especially him wife. So because the way the man take dey pamper him wife, e go fool many people eye. You understand? Just to say they wan snatch the man comot for him hand. So my people, na this video na I get for una today. I beg make una help me share am, especially for that woman wey e need help all the way from Urhonigbe. And anybody wey know say you be from Urhonigbe, I beg make una gather here, make una help this una Ije, you understand? So make una try, because Edo wey gogo na miroji. So make una try, make una take help this Ije. So na beg we just dey beg everyone wey e come all the way from Urhonigbe. No be only Urhonigbe people, all everybody, including me. So make we assist that Ije, you understand? Because I no believe whether the woman na Kpians or not. I know say Kpians dey reign o, but na only God know who be Kpians. We no know who be Kpians. So my people, make I leave una for this junction. I go see una for another video wey e no go too tey. So I remain una humble sister, AB World Entertainment. Abeg, make you help me share this video, make you give this video like, make you subscribe and also on your notification bell. As you do so, God will bless you. Bye everyone. Cheers.